Mae gen i hawl. O fis Ebrill eleni. Mae'ch hawliau chi fel myfyrwyr Cymraeg. Yng Nghymru yn newid. Mae gen i hawl. Mi fydd ganddoch chi'r hawl i ddefnyddio gwasanaethau yn yr iaith Gymraeg. Mae gen i hawl. Defnyddiwch nhw. A gofynnwch am y Gymraeg. Mae gen i hawl. I'r canlynol yn y Gymraeg. Mae gen i hawl. I lythyrau. I wasanaeth cwnsela. I geisio am gymorth ariannol. I gyfarfodydd. I lyfrynnau croeso. I dystysgrifau. I brosbectws. I gyflwyno fy ngwaith ysgrifenedig. I diwtor personol. I ffurflenni. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl i'r Gymraeg. Mae gen i hawl.